level kichimo kwegere mugo train aligitu evento bwate chi level ao nende bine serikali momanyete n'abana n'abayiboli bonsi mbamanyete koru gochakira primary omanyete bona serikali nchachite gachenche curriculum. Yes bagacha mang'ana ya bagoteba CBC nero mwiboli ya understand bwangu mere CBE CBE CBET bona gali school ekera achire college nere CBET gose SIDAC ekero mwana achire gali bagasangiri ngo mwana na bagachire ne mwana abwate gose ne C plane gose B kwasangi umwana oyo abwanete gosoma gose diploma gose kosie ya igorake yu labda abwanete kwenda akore degree bona bagasangi nga banafunzi abange ibakwenda ba timu gose banyore grade gyo kogenda umate andake ga chi secondary nabo gosangi kwanyore bokonyi bonde boke kwa etira matemu bino te expected one grade keli kwasinyogote abantu ya na konye twake gose ne ibere take bono kwanyora nga korangiri goro kole diploma gose degree kogo ikagali ebintu byasamba kwasangi umwana osoira senya sole nini serikali ekaligereria ebintu byonsi eka-analyze bagatebe ngo onde bwensi ga nyorire grade keli anyorire akogende college asema ngana yobo bundi ochakera egento ekoroku level 3 negasi yokoboko binabona amangana yestima goikomanyenga egwayeye nechimilimita irengere aya eye kwategwe eye ne pliers inga yegokora eye ne long nose inga yegokora eye ne tester igasia enereri eye ne multimeter igasia enereri bono bachakira gali umanya gocha level 4 umanya gocha level 5 iko bono ase bono igabina bachenje tikare korumaega yali ngonye kobwate D+ ogochakira certificate kose kwaso diploma onye kobwate D- gwachakira artisan bona mangana ali artisan certificate diploma bono tayo bono yachira mangana yechi level gocha level 3 yani bino kwaso school ika gwachakira level 3 kwamanyire almost everything kwacha level 4 kwacha level 5 kitambo montare level 5 ase kwerendeli enkoro bone yina mangana certificate alafu gokoru certificate kwacha level 6 nero yo mwelio eyuere equivalent to diploma bono ase miaka ebere umwanafunzi bono ogosobi na bono January eye by umwaka oyoere no umwaka ondoere na bogosangi okorire diploma bono enchera nere skuru ebangete ngoyo kasoire gaiga agokora iyi kagagoika by the time umwaka okoera okorire gento gete go certificate by the time emyaka ebere koera okorire diploma bono chileve china bochireigo bono ase bali babwate chi certificate chiabo chia form 4 ekera chire sukuru anda keiga gaetete buya na bagochakira level 4 lakini oyo okorete class 8 agochakira level 3 bono gakwamwa konya gotira nechiri buchiri chia esano na bagotira bakakore diploma kagochakira level 4 nende na bagotira kore diploma as long as achire gitwebe gitwebe yoka nerera abakonye